Чөл турук өйгөр-санааҕар чэгиэн олох бэйэҥ илиигэр диэн эйгэ доруобуйа таһаарыта үлэтин саҕалыыр. Күндү көрөөччүлэрбит алтынньы сэттис уон биирис күннэригэр Сахабыт сирин үрдүнэн уйулҕа доруобуйатын күнүгэр аналлаах нэдиэлэ тэриллэ турар. Ол курдук холобура бүгүн медицина психологтара уонна психотерапевт быраастар аһаҕас аан күннэрин биллэрдилэр. Бырастыгын бүгүн уонна сарсын. Ол курдук клиническэй психологтар уонна психотерапевтар Бүгүн Лермонтов уулуссатын 178 дороб 1 уонна Герой Попов аатынан уулусса 16 нүөмэрдэригэр үлэ чааһа бүтүөр диэри бэйэлэрин сүбэлэрин биэриэхтэрэ, көмөлөһүөхтэрэ, рекомендацияларын аныахтара. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит, уйулҕа туругун көрүнэр тоҕо олус суолталааҕый, биллэн турар кыра кыһалҕаҕа киһи бэйэтэ бэйэтигэр көмөлөһүөн сөп дииллэр. Онтон улахан стреһи көрсүбүт буоллаххына, бу хайысхаҕа специалистар өрүү көмөҕө кэлэллэрин биһиги умнуо суохтаахпыт. Бүгүн ону таһынан биһиэхэ эмиэ кырачааннарбыт доруобуйаларыгар тохтоон аһыахпыт. Ол курдук оҕо сорох кэмҥэ аһары мэник буолар, үөрэх кэмигэр болҕомтото суох буолар, бу тугу этэрий, төрөппүт кыһамньыта тиийбэтиттэн буолар дуо диэҥҥэ хоруйдуохпут. Ыарыы төрдө санаа баттыга мантан хайдах босхолонобут? Киһи бэйэтин таптаатаҕына, оччоҕуна кини атын дьоҥҥо көмөлөһөр кыахтанар диэн биһиэхэ эмиэ биир ыалдьыппыт сэһэргиир. Уйулҕа туругун көрүнэргэ уонна биллэн турар бастакы сорох куһаҕан дьаллыктартан аккаастаныы буолар. Маныаха эмиэ тустаах специалистар көмөлөрө өрүү баар, кинилэр сэһэргэхтэрэ. Буойуттары кинилэр чугас дьоннорун өйүүр психолог, бу чуолаан Ростовка госпитальга уонна манна психологтар көмөлөр хайдах бара турарый, ол туһунан эмиэ истиэхпит. Киһи бэйэтэ психотерапия ханнык ньымаларын туһаныан сөбүй, ол курдук ис күүрүүлэр диэн бааллар, ону биһиги хайдах, туох көмөтүнэн устуохпутун сөбүй. Онон күндү көрөөччүлэрбит бүгүн чаастан ордук кэм уста биһиннин бирге боларга ыҥырабын. Студиям нөмерин санатабын. 8 924 176 22 62. Онон биһиннин бирге болуҥ. Биэрим бастакы ыалдьытын билиһиннэрэбин. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Иван Иванович Замятин, психоневрология республикатааҕы диспансерын күнүскү стационарын сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах психиатр, психотерапевт, быраас. Үтүө күнүнэн, Иван Иванович. Үтүө күнүнэн. Баһаалыста дьэ бу ото бары билэрбит курдук хомойуох иһин бу сүрбэ биир үйэ депрессия, стресс үйэтэ буолла диэн дииллэр. Онуоха дьэ эһиэхэ билигин бу хайысханан үлэҕит-хамнаскыт хайдах баран иһэрий? Бу кырдьык биһиги ааспыт үйэ бүтэһик сыл бүтэһик сылларыгар кырдьык ити үбү биир сүйэ дьолох депрессия, тревога эрата саҕаланар диэн наар биһиэхэ медицина семейная организациялар өттүттэн инник туох бэлэмнэнии үлэтэ уже саҕаламмыта. Билигин кырдьык бу биһиги бэйэбит олохпутугар барытын көрө-истэ билэ сылдьабыт. Кырдьык дьоҥҥо, нэһилиэнньэбитигэр ыгыллыы, санаа түһүүтэ, күүстээх туох тревога били кырдьык баар буолла. Особенно бу сүүрбэ иккис 2022 сылтан бу кырдьык биһи били байыаннай дьайыы саҕаламмытыттан биһиги үгүс элбэх араҥабыт, нэһилиэнньэбит араҥата бу ыгыллыыга бэйэтинэн эт-хаан өттүнэн билэ-көрө сылдьаллар сөп. Батын өттүнэн ааһа биһи уолаттарбыт олох хорсуннук Россия тугар туһугар фашизм утары сэрии боотун бара тураллар. Онон булана, конечно, итиннэ туох итиннэ биһиэхэ биһи правительствобыт биһиги улахан үлэни ыыта турар. Улахан үлэни ыыта турар. Манна буоллаҕына билигин бу сир-сир аайы уостанан психотерапевтическая служба олус күүскэ сайынна. Биһиэхэ холоро 2023 сылтан биһи министерство Саха Республикатын министерствотын бирикааһынан Федор Попов 16 улахан психотерапевтическай центр арыллан үлэлии турар. Бу Дьокуускайдааҕы республика психоневрологическай диспансерын структурнай подразделениета буолар. Вот. Бу манна психотерапевтар, клиническэй психологтар кэлэн икки сменанан үлэлии олороллор. Олоробут. Онон булана мин булана бу кииҥҥэ уонна психоневрологическай диспансер күнүскү отделениетыгар заведующай быһыытынан үлэлии сылдьабын. Онон булана бу түбэтинэн туһанан биһиги психотерапевтическай центрбытыгар кэлэҥҥит тустаах көмөнү ылыаххытын сөп. Сөп. Онтон бу тоҕо бу доруобуйаны көрүнэр, уонна харыстыыр, биллэн турар сэрэтэр үлэни ыытар. Тоҕо олус улахан суолталааҕый? Оттон биһиги психиатрдар, психотерапевтическай уйулҕа службаларын дьоно олус күүскэ өйдүүбүт. Биһиги доруобуйабыт барыта биһиги өй-санаа өттүбүтүттэн, биһиги психическэй деятельность үлэбититтэн, мэйиибит үлэтиттэн тутулуктаах. Туох бар органнарбыт, системабыт барыта основной туга били управляющий органынан мэйии буолар. Онон буланна, конечно, билин психическэй доруобуйаҕа олус күүстээх болҕомто ууруллан турар. Туох бу психическэй доруобуйа диэн киһи күннээҕи олоҕор бэйэтин бэйэтэ айылҕаттан бэриллибит буолуттан саҕалаан эр киһи, дьахтар курдук бэйэтин ылынарыттан, аны бэйэтин личность быһыытынан сөпкө ылынарыттан, дьон дьону кытта алтыһыыга, тулалыыр эйгэни кытта эмиэ биир тэннээх тылы уопсай булуу дьоҕура сайдыытыттан, кини бэйэтэ маннык олоххо бэлэмнээх буолан киһи быһыытынан сайдыыта уонна бэйэтин кылаатын обществоҕа биэриитэ барыта психическэй доруобуйаҕа ити ити өйдөбүлгэ киирэр. Онто эһиги диспансерга иһинэн төрөппүттэргэ көмө эмиэ баар эбитти. Баар. Итиннэ холобура кимнээх хаһан хайдах кэлэннэр ханнык көмөнү ылыахтарын сөбүй, ханнык түгэҥҥэ? Аха. Биһиги психотерапевтическай сыантыбытыгар туох диэн Ксения Владимировна Ивашковская диэн олус күүстээх клинический психолог бу Дьокуускайдааҕы СВФУ институтун преподавателэ үлэлиир. Кини бэйэтэ родительскай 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 туохтаах клуб диэн тэрийэн бэйэтин көҕүлээһининэн оны хас четверг аайы баҕалаахтар кэлэннэр оҕо ыарахан сыһыаннаһыыларын подростковый сааһыгар араас ситуациялары ааһаллар, араас оҕолор төрөппүттэрин кытта өйдөһүү иин боппуруостара инни дьүүллэһии буолар уонна оскуолаҕа бэйэтин сааслаахтарын кытта проблемалары кытта хайдах үлэлииргэ, хайдах көмөнү ыларга бу улахан ити үлэни үлэ бара турар. Ксения Владимировна бу кулууба олус интэриэһинэй уонна элбэх сэҥээрээччи баар буолла. Онтон кини билигин пока бу туохтан найаптан име возомнии гына билин кини отпуска сылдьар. Сөп. Олата баҕалаах эдэр ыал, эдэр ийэ, дьиэ кэргэн тиийэннэр сүбэни көмөнү ылыахтарын сөп. Оннук. Сөп. Иван Иванович, онто те үгүспүт маннык араарбат буоллаҕа дии, биллэн турар, психиатр ханнык түгэҥҥэ көмөҕө кэлэри, психотерапевт ханнык түгэҥҥэ көмөҕө кэлэри уонна бу ханнык специалист наадатын ким быһаарарый? Сөп. Олус сөптөөх ыйытыы буолла. Биһиги психологическай центрбытыгар направление психиатр быраас биэрэр. Психиатр быраас дьон ханнык көмөҕө наадыйарын кини анаарар. Киһи холобура психотический уровень диэн этэллэр сөп медицинаҕа. Ол аата киһи бэйэтин ыһыллыыта, адаптацията ыһыллыыта күүстээх баатык бардаҕына кини бэйэтин күннээҕи олоҕор, күннээҕи дьарыгар миэстэтин сатаан булбат, куоластар, араас галлюцинациялар сахалыы эттэххэ суох тыастары дьон саҥатын истэр им буолан хаалыахтарын сөп. Уонна туора улахан кэһиллиигэ улахан кэ ол психотический уровень. Куоластар ин истиилэригэр игин итиннэ конечно дьиннэ туох ити күүстээх ыарыыга киирэр. Оттон туох расстройство диэн ааттан булла дии билигин. Ол онно конечно туох сүрүннээн психиатр көмөтө уонна психофармакотерапия, антипсихотическай специальный эмтэнии буолар. Онтон булана туох диэн бар, невротический уровень диэн бар. Ол это киһи туох эрэ тас дьайыттан, стресстэн, игин туох эрэ депрессия дуу, ыгыт санаа түһүүтэ дуу, туох эрэ конфликтная ситуация дуу, аанньа туйбат буолуу, бессонница ити уровени бартын психотерапевтическай уонна медицинскэй психологическай көмө быһыытынан кини полностью үтүөрэр кыах баар. Сөпкө кэмигэр специалистка тиийдэҕинэ биллэн турар. Оннук Павел Сөп. Отон ханнык нүөмэрдэргэ бу эрийэн көмөнү ылыахха сөбүн, клиническэй психологтар, психотерапевтар көмөлөрүн ылыахха сөбүн күндү көрөөччүлэрбит эһиги күөх экраҥҥытыгар көрөҕүт. Сөп. Онтон маннык туох норма буоларый, туох норма буолбатах. Холобура, кылгас кэмҥэ санаа түһүүтэ, там хомойуу да буоллун да бар буолуон сөп дии. Бар боҕо буолла. Онтон төһөр бу мандык салҕанар буоллаҕына, бу уже кыһалҕа буоларын номнуо кыһалҕа буоларын этэрий. Биһиэхэ международная классификация болезней диэн барса. Ол аан дойду аан дойду специалистер барыта биир критерийинэн бу маннык ыарыы диэн сөп ну бэйэбэрин кытта сөп түбэһэриннэрэн критерийдардаахпыт. Онно ол критерийдэринэн көрөн биһиги ыарыыны онон анаарабыт. Ол курдук бу санаа түһүүтэ, конечно, болоххо баар буолуохтаах. Биһиги хайдан наар күнү быһа күлэ-үөрэ сылдьар кыах эмиэ ол не, не, не совсем хэп потому что гипертивный тип личности диэн эмиэ туһунан расстройство бар психиатрический туохха постоянно маны күлэ-үөрэ хайыы туохтаны тугу даҕаны чугастык ылыммат ыарахаттартан ити эмиэ бэйэтэ туһунан кыһалҕа тустаах киһиэхэ баты чэпчэкитик ылынар иһин курдук аанньа кыһаллыбакка хаалар ото булана депрессия били диэн биһи этэбит икки нэдиэлэттэн уһун кэмҥэ барар санаа түһүүтэ баар була дьэ бу манна киһи бэйэтэ бэйэтин сатаан управляйдаммакка бэйэтин сатаан контролламмакка специалист көмөтүгэр наадыйар буолар дьэ ити биһи кинини киниэхэ специалист көмөтө наада буолар. Аны туран ити дьон саҥата иһиллэн кэллэҕинэ ким да уһуоҕар холобура эбэтэр кэтиир маныы кудук санаа киирдэҕинэ эбдэр маннык түннүктэр иин саба сылдьар телевизортан иин араас информация кэлэ итини олох кэтэспэккэ тутатына специалистка барыахха наада. Вот ити ити улахан критерийдэр. Сөп өйдөнөр. Күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ кыттыһыаххытын сөп. Биһиги бүгүн уйулҕа доруобуйатын туһунан кэпсэтэлэрбит. Биһиэхэ Иван Иванович Замятин психоневрология диспансерын күнүскү стационарын сэбиэдиссэйэ, үрдүк категориялаах психиатр, психотерапевт быраас ыалдьыттыы олорор. Аха. Иван Иванович, онтон бүтэһиккэ дьэ бу харыстанарга уйулҕабыт туругун көрүнэрбитигэр туох ханнык бэйэн сүбэлэргин биэриэҥ этэй? Аан бастаан биһиги уусунан оҕону оҕо дэҕэттэн киһи биһи оҕону өп киһитиргэ олох кыһаллыахтаахпыт. Аан бастакы оҕону үс улахан туох баар ньыма баар дьаһаныбын иитэргэ. Аан бастакын таптал. Тапталы ылбыт киһи вакцинациялаах буолар. Ол ата көмүскэллээх буолар стресстэн. Истириэһи тулуйарга кини инники олоҕор олох үчүгэй бэлэмнээх киһи буолар. Тирэхтээх буолар. Иккиһинэн эйгэтэ. Кини киэҥ эйгэҕэ сылдьар буоллаҕына, кини сайдар оҕо оҕо оҕоттон сайдар. Олаан олимпиадаларга, араас тэрээһиннэргэ кытыннаран, кружоктарга, секцияларга оҕо талаанын таба көрөн, ону сайыннаран бардахпына оҕо бэйэтигэр эрэлэ күүһүр, кини бэйэтигэр күүстээх санаалаах буолар, кини бэйэтэ сатаан сыал туруорарга үөрэнэн барар, кини дьону кытта алтыһарга үөрэнэр. Уонна үһүс улахан туох үлэ. Үлэ. Билигин бу биһи государствобыт төттөрү үлэнэн хайыаха диэн иитиэххэ диэн концепцияны эмиэ Советский Союз системата киирэн эрэбит. Билигин биһи оҕолорбутун физически үлэнэн үлэлээбит оҕо өйө эмиэ сайдар. Өйө эмиэ сайдар. Вот. А так улахан дьоҥҥо улахан дьоҥҥо биһиги наар бэйэттэн дуоһуйарбытын умнумуохпутун наада. Киһи бэйэтиттэн киэн туттан, астынан, тугу оҥорбутун ону ону тоһоҕолоон бэйэтэ этэ кини бэйэтин личность быһыытынан санаара күүһүрэн иһэр. Уонна туох эрэ кыһалҕа үөскээтэҕинэ санаа түстэҕинэ биһигини санаа биһигини баттыыр. Санаа санаа түүтэ күүскэ бардаҕына кини дьэ ыһыллам ыһыллыыга барар киһи эйгэтэ ис Ол эйгэтэ. эрээри онно көмөлөһөр дьоннор бааллар. Бааллар. Ол иһин онно ситуация дьэ бу клиническэй психологтар, психотерапевтар, айылҕа биһиги норуот эмчиттэрэ эмиэ ити психотерапевтическэй үлэни олус күүскэ эмиэ бииргэ үлэлээх Бэйэбит дьаллар. тиийиэхпитин эрэ даада. Оннук. Сөп, Иван Иванович, бүгүн кэлэн дьэбиһиэххэ үлэҕиттэн быыс булаҥҥын сүбэлээбиккэр, сэһэргээбиккэр махтанабыт. Араас өттүттэн бары бары өттүттэн кэпсээтиҥ, сүбэлээтиҥ. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Махтал. Джулстан Иванович, результаты ваших обследований очень печальны. Болезнь не поддается лечению, опухоль прогрессирует. Вы обратились слишком поздно. Я хочу, чтобы мы летом полетели на море. Мы же поедем на море? Ты обещаешь? В наше время рак не приговор. Биопсия показала, что у вас рак первой стадии. Я назначу вам лечение. Регулярное прохождение диспансеризации – это залог раннего выявления рака и его успешного лечения. Помните, что рак излечим, если его диагностировать вовремя. Подробности на сайте онкопоисксаха.рф. Биэриибит салҕанар. Салгыы биһиэхэ ыалдьыттыыр дьиэ кэргэни уонна ыччаты социальнай-психологическай өттүнэн өйөбүл Горнайдааҕы филиалын үрдүк категориялаах психолога Сахая Прокопьевна Платонова. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Сахая Прокопьевна, биһи дьэ билэрбитинэн бу эһиги буойуттары уонуттан кинилэр чугас дьоннорун кытары үлэлиигит, Ростовка баран кэлбиккитин билэбит. Баһаалыста дьэ бу хайысхаҕа үлэ-хамнас хайдах баран иһэрий? Кэпсээрэ. Үтүө күнүнэн буолуохтун. Тан бу биһиги Горнайбыт филиала тан бу ылыллыбыт программалар бааллар хэп тустаах. Реабилитация да өттүгэр, восстановление да өттүгэр, уонна сопровождение эмиэ өттүгэр. Ол чэрчитинэн оттон ылыллан үлэ барар. Оттон үлэбит хайысхата киэҥ диэххэ сөп. Оттон СВО биллэриллиэҕиттэн диир буоллахпытчи, оттон хаҕалаан үлэлээн барбыппыт. То бастаан буоларын курдук киһи барыта соһуйбута дии, нэһилиэнньэ барыта, Саха сирэ барыта соһуйбута, бу манна то сорук турбута хайдах үлэлэһэбитий, тугу гыныахтаахпытый, хайдах дьаһанабытый сөпкө, дьоҥҥо сөптөөхтүк тириэрдэр гына. Аха. Оноттон биһиги головнойбут директорбит Скрябин Владимир Борисович хамаандата буолан түргэн соҕустук маннык программалары оҥоро охсон, ону көмүскүү охсон биһиэхэ үлэбитигэр күүс-көмө буолбуттара. Тоннук курдук хайысхата киэҥ диэтим дии. Холобур, оттон индивидуальнай көрсүһүүлэр хаамай бастан туран сөп. Иккиһинэн буоллаҕына групповой үлэлэр. Онуттан бу буойуттары эрэ кытта диэн буолбакка, кинилэр кэргэттэрин кытта, кинилэр ийэлэрин кытта, кинилэр оҕолорун кытта бары бииргэ олороппулаа дии. Улуус тыаччата бары бэйэ-бэйэбитин көрсө билсэ сылдьабыт. Онуну көрөн холобура тан бастаан маннык диэн туох этэ хайдах тахсабыт икииннэргэ диэн сөптөөхтүк потому что бу тустаах кыһалҕалаах киһи психологията олох атын буолар хайдах кини бараларын буруйдуур курдук буолуон сөп араас анаалаах дьоннор бааллар этэ то бастаан конечно онно кимэн киирэргэ да психолог быһыытынан бөһүөлэбитигэр оттон доктор эмиэ конечно бастаан көрсүбүппүт онтон бу билигин система олохтонно диэхпитин баҕарабыт Система олохтонон, уже биһиэхэ чугаһаан, итэҕэл үөскээн, психолог кырдьык көмөлөһүөн сөп эбит диэн дьоҥҥо оттон санааларыгар тиийдэ диэххэ сөп. Аха, оттон холобура ханнык темалары таарыйабытый, хайдах үлэбит барарый диир буоллаххытына, холобура бу кэргэнэ дьи, эн кэргэниҥ бу спецоперацияҕа сылдьар, эйигиттэн ыраах сылдьар. Бастан туран оттон эн тыыл буолуохтааххын буоллаа дии. Ону хайдах бу даже хайдах туоннаах кэсэтиэххин сөбүй диэн һэ бу киһини кытта телефон нөҥүө алтыһыы буолар бу биирдэ эмэ ыйга биирдэ эрдэхтэринэ хайдах кэпсэтиэхтээххиний, хайдах настырыанньалаах, хайдах туруктаах һэп эйгэҕин бэйэҥ олохтуугун диэн. Оннук тематтан эн оҕоҕор туох диэхтээххиний, сөптөөхтүк ылынарыгар, да, опять же психологическай оҕустары ылбатын туһугар, даже маннык кэпсэтиилэри хайдах дьиэ иһигэр хайдах ыытыллыахтааҕар тиийэ. Оттон араас хабааннаах буолааччы. Оннук дии. Ота эһиги бу бэйэҕит Горнайдааҕы филиалгыттан чуолаан кэпсээтэххэ, төһө хачча киһи көмөнү ылла уонна да ханнык көмөҕө наадыйаллара үксүн? Оттон бу 9 ый диэххэ да, 9 ый түмүгүнэн уопсай барытын ааҕан көрдөххө, 95 киһини хабан олоробут сөп. Бу манна ол буойуттар эрэ диэн буолбатах, кинилэр эттимдьи ийэлэрэ, аҕалара, аймахтара, оҕолоро бары киирэн тураннар. Онтон араастаан ылыналлар хэп дьоннор, били куотунар да дьоннор баар буолуохтарын сөп. Олор эмиэ иннилэрин ылар диэн бэйэтэ туспа сорук. Кэлэр киһи кэлэр да, холобура иһин биир нэһилиэнньэ маннык кыра буоллаҕа дии, ол иһин буоллаҕына ордук ити групповойунан тахса сатыыбыт. Холобура дьаһалта, олохтоох дьаһалта, улууспут дьаһалтатын кытта иксэ сибээстээхтик үлэлээн, да, холобура Ксения Михайловна куратор быһыытынан онтон маннык бэйэтэ олохтоохтору кытта үлэлэһэр уонна бэйэбит маннык ийэлэрбитин, кэргэттэрбитин түмэр Салайдаана Яна Агеева диэн эмиэ ийэлэр маннык туохтарын түмэр маннык киһилээхпит. Онто үчүгэй баҕайы, холобура бары маннык комплекснай үчүгэй баҕайы үлэ бара турар хэп. Онуттан туох диэххэ сөбүй, то психологическай үлэ диэн маннык киһи маннык кэргэн хэп, кэргэн баар дии, холобура кини. Мин санаабар эмиэ маннык кэргэнин кэтээн көрөн бу психолог көмөтө кырдьык наада диэн эмиэ аҕалара маннык сүрүн оруоллаах диэххэ сөп. Холобура эр киһи психологията эмиэ арыый атын сөп. Кини бэйэтэ билбэт буолуон сөп. Кини билинимиэн билинимиэн сөп. Кини утарылаһыан сөп. Эр киһи эр киһи уһалдаат байыас курдук хаачыстыбалардаах сөп. Модель байса. Киниэхэ оннук баар ол иһин мин хайдах ол онно психологка барбаппын диэн оннук тон хааччахтары Гынан көрсө. сөп. Аһаа, дьиэ кэргэҥҥэ. Ону маннык холобура ымпыгын-чымпыгын көрөн, кэтээн көрөн, холобура бу киһи кырдьык ПТСР синдромнаах буоллаҕына, бу кэргэнэ кэлэн биһиэхэ аҕалыан сөп, дьиҥинэн сөп. Онно биһиэхэ көмө буолаллар диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура ПТСР үс көрүҥҥэ араарыахха сөп. Тревожно-эксплозивнай диэн, ол аата кэргэттэргэ туоһулаан этиэхпин баҕарабын, кэтээн көрүҥ диэммин сөп. Киһи бэйэтэ билимиэн сөп. Киһи бэйэтэ маннык мунан баран сылдьыан сөп. Сөп. Ону үс көрүҥҥэ араараҕын. Уопсай курдук этиэхпин баҕарабын. Ити синдромнары чарай киһиҥ бу тревожно-эксплозивный диэтим дьи. Ол аата буоллаҕына бу киһи хайдара наһаа взрывной сөп. Хайдара маннык наһаа куруук тревожный, хатаан утуйбат, хатаан аһаабат, кэл да бар, хаам да хаам, агрессиялыан сөп, оҕолоругар түһүөн сөп, онтун хатаан уйбакка аргыга охтуон сөп. Холобура да ыраатыннаран кэбиһэллэр көрдүгүт да, холобура бириэмэтигэр хөпкө эн көмөҥ оҥоһуллубатаҕына бу киһиэхэ кини алгыы баран олохтоҕуна уйулҕата алдьанан ыһыллан киирэн барыан сөп. Ол иһин ити оруол хайдара кэргэн оруола наһаа маннык наадалаах диэхпин баҕарабын. Кинилэр биһиэхэ наһаа көмө буолаллар. Онно эмиэ үлэ барар. Кинилэр өйдүүллэригэр бастаан кэргэн эмиэ өйдүүрэ наадалаах. Потом иккис синдрома маннык диэн бар апатическай диэн. Ол аата бу киһи тугу да гыныан баҕарбат. Хайа Прокопьевна, билигин кылгас тохтобулга барбыт, ол кэннэ хайаатар да салгыахпыт биһинин бирге болар. Берибит салҕанар, биһиэхэ Сахая Прокопьевна Платонова ыалдьыттыы олорор. Дьиэ кэргэнэ уонна ыччаты социально-психологическай өттүнэн өйөбүл Горнайдааҕы филиалын үрдүк категориялаах психолога. Кини бу Ростовка госпитальга баран буойуттарбытыгар уонна кинилэр чугас дьонноругар эмиэ көмөнү оҥорор. Аха, Сахая Прокопьевна баһаалыста биһиэхэ ити ханнык сүрүн түгэннэри бу чугас дьонноро ордук болҕомто уураннар көрүөхтээхтэрин баһаалыста өссө төгүл. Тете үс көрүҥ диэтим дии ПТСР көрүҥэ. Олортон психологическай охсуу билигин боевая травма дииллэр, психологическая травма диэн эмиэ атыннык ааттыыллар. То маны кэтээн көрүөхтээх диэтибитчи үс көрүҥ баар. Ити биир эттим наһаа тревожный буолар диэммит, иккис буоллаҕына апатическай диэн. Ол аата бу киһибит тугу да гыныан баҕарбат. Кими да көрүөн баҕарбат, бэйэтин кытта үлэлэһиэн баҕарбат. Хайда эрэ били апатия диэн тыл баар дии. Уонна үһүс буоллаҕына ассоциативнай диэн. Ол аата бу киһи буоллаҕына мунан хаалбыт, тохтоон хаалар, застревание. Онно хаалан хаалар. Ол эрэ хартыын көрө сылдьар буолан хаалар. Ылыммат бу эйгэни да, хаҥа эйгэни. Итини оттон кэтээн көрөн, көрөллөр ээ билигин ийэлэр онно-манна ааҕаллар, истэллэр, билэ көрө сылдьаллар. Ол иһин хук диэн бириэмэтигэр хөпкө үлэ барыахтаах диэн токкуйдуур манна кэргэн элбээтэ диэхпин баҕарабын. Наһаа үчүгэй ол. Ол үчүгэй. Ол наһаа үчүгэй. Нуртаулла дии. Аха, Саха Прокопьевна бүгүн кэлэн дьэпиһиэхэ сэһэргээбиккэр, уонна бу олус наадалаах, туһалаах үгүс киһи наадыйар хайҕаллаах, махталлаах үлэни, ыарахан, уустук үлэни ыыта сылдьаргыт иһин махтанабыт. Уонна бу уопсанан маннык баран үлэлээһин эйиэхэ тугу биэрдэ психолог киһи быһыытынан? Оттон мин арыый били туох оҕустук көрө сатыыбын. Оттон киһи үлэтэ киһиэхэ икки тугу биэрэр диэн ааттыылар дии. Үлэбин бэйэбэр туһалаах личностно. Аны бу бараммын почти чордончо күн буолан кэллибит, командировкабыт. Итиннэ буоллаҕына бастаан адаптационный период ааһаҕын. Оннуттан киһи быһыытынан бэйэбэр буоллаҕына хайда эрэ маннык наадалаах, билиҥҥи олоххо психолог быһыытынан наадалаах маннык качестволар хайыннардым бэйэбэр. Уонна наоборот мэһэйдии сылдьыбыт диэххэ да, мэһэйдии сылдьыбыт качестволар эмиэ ман устранениеҕа кинилэри хуох оҥорорго хайда эрэ бэйэм наһаа үчүгдүк маннык хананан Бэйэн эмиэ үүннэҕин сайынна. Бэйэм үүнэн хайдан кэллим. Олус үчүгэй. Биһиэхэ маннык психологтар бааллар наһаа да үчүгэй. Бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр махтанабыт. Үлэҕэр өссө да ситиһиилэри баҕарабыт. Үгүс киһи туһанныннар, этэҥҥэ буоллуннар. Көрсүөххэ диэри махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал. Каждый раз, когда курильщик закуривает, во всем его организме возникают спазмы сосудов, вынуждая сердце работать интенсивнее. Постепенно сосуды изнашиваются, в них появляются трещины, и организм для их закрытия образует атеросклеротические бляшки. Каждый год в России в операции на сердце нуждается 1 миллион 300 тысяч человек. Начни новую жизнь, свободную от курения. Биэрэбит салҕанар салгыы биһиэхэ Ньургиан Николаевна Муун ыалдьыттыыр, кини логопед, нейропсихолог, оҕолор кытта үлэлиир. Оҕолорбут кырачааннарбыт доруобуйалара биллэн турар, эмиэ биир олус наадалаах, туһалаах хайысха буолар. Ньургиан Николаевна, бүгүн дьэ биһи туох туһунан кэпсэтэбитий? Ити холобура, бу үөрэх кэмэ саҕаланна, оҕолорбут ким уһуйааҥҥа, ким оскуолаҕа. Онуоха дьэ холобура тиэм хороҕор болҕомтолоро намыһах буолар дии, оҕону болҕомтото. Ити тугу этэрий? Баһаалыста ити туһунан. Антон үтүө күнүнэн билигин болҕомтото суох оҕо наһаа элбээтэ дии. Ити буоллаҕына туохтан элбээбит диэн бастакы туга биһиги уопсайынан мин билигин нейропсихолог буоларым быһыытынан бастаан бу мэйиибит үс блоктан турар. Маҥнайгы блок бу биһиги биһиги боростуойдук эттэххэ мэйиибитин мас курдук көрөбүт. Мас төһөннөн били туга силистэрэ күстээхтэр ол курдук мас бэйэтэ бөҕө буолар. Ол курдук бу биһиги силиспит мутукпут бу мантан бу моонньубут тугуттан саҕаланар хэп. Ол нейродинамика диэн подкорковай туохтар бааллар. Онтон иккис блокпут бу кара бу манна кэлэр. Итиннэ буоллаҕына именно били оҕобут үөрэҕи ылыныыта дьэ бу манна баар буолар. Уонна үһүс блок бу сүүс өттүбүт. Бу оҕо саҥарара, сайдара бу манна баар. Аны дьэ бу туох оҕо ийэ хат буолла. Түөрт ыйыттан оҕо мэйиитэ били сайдан киирэн барар сөп. Уопсайынан бу ийэ икки полосканы көрдө оҕо мэйиитэ сайдар, онтон түөрт ыйыттан именно нейродинамика сайдар хэп. Ол түөрт ыйыттан үс, икки-үс сааһыгар дылы. Дьэ бу кэми биһиги сыыһа тутуһуохтаахпыт. Аха. Но итиннэ биир ноолоох били ийэ өскөтүн бэйэтэ естественно бэйэтэ оҕоломмут буоллаҕына оҕо тахсарыгар ийэтин тэн бастакы микрофлораларын ылан тахсар. Ол иһин бу оҕо внимательнай болҕомтото суох буолуута эбэтэр болҕомтолоох буолуута ийэ доруобуйатыттан эмиэ наһаа тутулуктаах. Мин итинэн саҥа истэбин холобура. Эп холор беременна сылдьан ийэтэ элбэхтик токсикозтыыр, анемиялаах, бэйэтэ щитовидката мөлтөх буоллаҕына оҕо бу таххан иһэн ол туохтарыттан эмиэ ылан тахсар. Онон ити билигин үчүгэй баайтык быраастар этэллэр, эрдэттэн ийэ буолар киһини били бэлэмнииллэр. Уонна оҕо били ордук ылан таххар ыарыыта аҕатыттан буолбакка эрэ ийэттэн бэриллэр. Онтон били кесарево төрөөбүт оҕолор оннук ылбаттар. Кинилэр сразу таххаллар буоллаҕа дии. Ити биир. Онтон дьэ бу түөрт ыйыттан икки-үс сааһыгар дылы кини физическэй сайдыыта, ол эбэтэр моторнай зонатын сайдыыта бу именно нейродинамиканы биэрэр. Онтон дьэ бу онтуйбут иккитигэр, үһүгэр үчүгэйдик сайдыбакка хааллаҕына, дьэ бу оҕобут оскуолаҕа, детсадка киирдэҕинэ болҕомтото суох, биир миэстэҕэ сүгүн олорбот, гиперактивнай дииллэр да, ол оннук буолан тахсаллар. Аны дьэ ол эрдэттэн ити бастакы причинэбит эттим дии, холобур, мин боростуойдук холобур аҕаллахпына массыынанан айаннаан иһэбит, бензин, массыына бензинэ кыччаата, Ол кыччаан били биһиги бензинбитин харыһыйаммыт кондиционер холбообоппут, бытааннык айанныыбыт да, ол курдук оҕо эмиэ бэйэтин күүһэ-уоҕа диэххэ да, ресурсата мөлтүүр кэмигэр кини тугу даҕаны били ылыммат буолан хаалар. Вниманиета сүтэн хаалар, болҕомтото сүтэн хаалар. Ити түөрт ыйыттан икки сааһыгар диэри маны көннөрүөххэ сөп. Көннөрүөххэ сөп. А так невнимательность бу болҕомтото суох буолууну 7-9 сааскалы көннөрүөххэ сөп. Билин холобур биһиги центрбытыгар үһүс, төрдүс кылаас оҕолоро сылдьаллар. Именно ити болҕомтолоох, түргэнник өйдүүр буоларга үөрэнэллэр. Чолох кэмигэр специалистка тиийдэххэ кырдьык чахчы көмөлөһүөххэ сөп. Сөп. Онто ити. Ордук ити оскуола хаастаах оҕолорго ити болҕомто намыһаҕа баар кыһалҕа дии. Онтон маннык чэрчилэргэ бу төрөппүт кыһамньыта тиийбэтиттэн оҕо эмиэ били болҕомтото суох буолуон сөп дииллэр. Ити төһө оруннаах? Ити төрөппүт кыһамньыта суоҕуттан билигин биһиги олохпут тэтиминэн төрөппүттэр били сарсыардаттан киэһээҥҥэ үлэлиибит дии. Мин эмиэ сарсыардаттан киэһэ сарсыарда оҕолорбун оскуолаҕа детсадка атаарабын киэһэ хороҕор утуйа сыттахтарына кэлэбин да. Ону ситиһиннэрэммит биһиги били онно-манна биэрэ сатыыбыт. Оҕобутун оскуолаҕа үөрэнэр холобурда, ол таһынан биһиги киниэхэ омук тылыгар биэрдибит, ону таһынан боксаҕа биэрдибит, ону таһынан плаванияҕа биэрдибит, өссө развитие туохха эрэ биэрдибит да оҕобут киэһэ отой сылайан хаалар. Уонна били икки сменаҕа үөрэнэн кэлбит оҕону биһиги 12 чааскылы дьиэҕэ хорунаҕын толотторобут. Оҕо ол онно били бэйэтин туга бензинэ диэхэ сүтэн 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 кини үөрэҕэ ылыныыта вообще түһэн хаалар. Ону оннук буолбат гына били оҕо сааһынан көрөн оҕону нагрузкатын онон көрүөххэ наада. Аттарыахха. Аттарыахха наада. Холобур, детсад саҕаттан биэһиттэн саҕалаан оҕо нагрузкатын көрөн аттарыахтаахпыт уонна эбиһээт режими тутуһуохтаахпыт. Оҕо 9 сааһыгар дылы киэһэ 9 чааска уже утуйуохтаах. Аха. Уонна өрөбүл буоллун, үлэ күнэ буоллун тоҕуска утуйар, сарсыарда сэттээх аска турар. Ону биһиги билигин холобур сорох төрөппүттэр ити этэллэр дии, оҕом алтаҕалы үөрэнэр, онтон аһаан баран уруок оҥорор. Ону холобур өскөтүн оҕо икки смена үөрэнэр буоллаҕына, дьиэҕэ хорудаҕын эбиэт иннинэ оҥотторуохха наада сарсыарда. Оҕо туга мэйиитэ бэлэм кэмигэр. Сөп. Онтон кэлэр сырыыга тугу кэпсэтиэхпитин үргээн канна? Кэлэр сырыыга буллаҕына мин эһиэхэ ысдыбыгы бу болҕомтото суохтан туох уратылааҕын кэпсиэм уонна буоллаҕына билигин сенсорная алалия, моторная алалия диэн эмиэ сүрдээх туох диагнозтар бааллар, ол олор тустарынан кэпсиэм. Сөп. Бүгүн кэлэн дьэ биһиэхэ бу олус эмиэ биир тустаах кыһалҕа буллаа дии. Маны сэгэппиккэр махтанабыт. Уонна оттон бу кииҥҥэ өссө даҕаны бу хайысханан үлэ таһарылахтык барарыгар баҕарабыт. Сөккө диэри махтанабыт. Хотя 60% россиян и считают, что следят за своим питанием, однако каждый пятый не задумывается над тем, что есть. И только 7% придерживаются рациона здорового питания. Сбалансированный рацион должен состоять из белка, жиров и углеводов в достаточном количестве. Отдавайте предпочтение сезонным овощам. Употребляйте фрукты в качестве десерта и перекуса. Ограничьте сладкую выпечку. Исключите из рациона переработанные продукты. Избегайте употребления сладких напитков. Минздрав утверждает, ты сильнее, когда знаешь, что ешь. Чэпчэкитик да үктэнэҥҥин санааҕын да урбакка Элэккэй да бэйэҕинэн сүрэхтэри тардаҕын Чэмэлинэ э Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит салҕанар. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ. Күн тыгыйык, уйулҕаһыт, күн эйгэ киин төрүттээччитэ. Үтө күннэн. Үтө күнүнэн. Олус даҕаны сэргэх сырдыктык саҕаланна биэриибит диэххэ. Аха. Күн тыгыйык эн дьэ бу уйулҕаһыт буолаҕын, ити киин күн эйгэ диэн киини үлэлэтэҕин, үгүс дьоҥҥо көмөҕө кэлэҕин. Бу биллэн турар тухтан саҕаламмытай уопсанан да киһи били этэллэр дии бэйэтин уларытан атын дьоҥҥо эмиэ били дьайыан сөп, атын дьон эмиэ уларытыан сөп диэн. Ити төһө оруннааҕый? Эн эйиэхэ хайдах саҕаламмытай? Оттон мин төрдүс сылын үлэлиибин. Бу уйулҕаһыт быһыытынан ол иннинэ бэйэм бу олох урукку дьиэбэр кэлэн олоробун. Телевидение эйгэтигэр манна үлэлээбит киһибин. Сүлбэттэн тахха хылыбаһа үлэлээбитим видео эйгэтигэр. Онно бу олохпун барытын уларытаммын. Кырдьыга даҕаны киһи бу олоҕор оттон иһин биир туох эрэ кыһалҕаттан саҕалааҥҥын онтон олоҕун уларыйар буллаа диһэр. Үчүгэй үтүө олоххо сылдьаҥҥын олоххун уларытыаххын баҕарбаккын. Ол иһин ол онтон саҕалаан олохпун уларытан бараммын бу бэйэм 33 сааспар реанимацияҕа уһуктан кэлбитим. Онно ол онно реанимация хатаммын бу халҕыы маннык салайынан олордохпуна. Өлөргө эрэ тиийэр эбиппин диэммин. Туох да туһата суох. Аха, туох да туһата суох. Кэргэн оҕо суох, дьиэ уот дьиэлээх уоттаах этим эрээри кэргэн оҕо суох этэ. Уонна доруобуйа өттүнэн наһаа улахан кэһиллии таххыбыта миэхэ. Ол реанимация тиийэхпэр дылы. Ол иһин онтон саҕалаан бэйэни кытары үлэ саҕаланан баран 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 онтон устунан били көрдьөөһүнтэн кырдьыга даҕаны бу киһи бастатан туран уйулҕатын өйүн-санаатын сааһылаатаҕына, ийэ кутун кытары үлэлэстэҕинэ, ол онно уларыйа кэлэр эбит диэммин. Билигин аны ол түмүллүбүт билиибин-көрүүбүн дьону кытары үллэстэ, онно ону кытары үлэлии сылдьабын. Оннук баабыллаа дии. Киһи чоҕуна бастаан, билэ этэллэр батта, самолетка холоро бастаан били маскаҕын бэйэн кэт, онтон атын дьоҥҥо диэн аһаа. Оннук курдук. Оттон онно эн бэйэн ол кыһалҕаны ааһа иликкинэ, ол кыһалҕаҕын этэргэл кыайа иликкинэ бэйин олоххор ситиһиини аҕала иликкинэ эн хайда дьоҥҥо көмөлөһүөххүнүй ди ити биирэ уонна саамай сүрүнэ диэн бу манна оттон этэбин дии киһи иһин биир санааттан саҕаланар хамсаныыттан буолбатах киһи санааттан ол иһин санааны бастаан уларытыахха наада оннук баалла дии онто бу эн Ыарыы төрдө, санаа баттыга диэн эмиэ этии баар диэх холобура дии. Маны эн хайдах быһаараҕыный? Тете эппитим курдук дии. 33 сааспар реанимация тиийэн бараммын, кырдьыга даҕаны бу киһини наһаа санаа баттаан итинниккэ тиийэр эбит диэммин сөп. Онно санаа баттыга диэн тугуй диэн. Киһи күн устата сүрдээх куһаҕан били арааһынай санаалар киирэллэр дии. Ону Хим бир бу билигин холобур көрөөччүлэр эмиэ бэйэҕитин истинэ олорун дии. Киһиэхэ санаа баттыгар холобура кимиэхэ эрэ итэҕэйбэккин дуу, бастатан туран наар куһаҕаны саныы түһэҕин да, туох эрэ саҥа кирээри гыннаҕына уолуйаҥҥын дуу, хайааҥҥын дуу куһаҕан санаа киириэн сөп дии. Ити барыта санааҕа киһиэхэ баттык буолан сөп. Ордук хомойуу, буруйданыы, куттаныы, кыбыстыы, кэлэйии ити барыта санаа баттыктара сылдьаллар. Дьэ итилэр киһиэхэ бу манна олох түөһүгэр Ис травма диэн. Аха, ис травма диэн эчэйии. Аха, баас буолан манна түөһүгэр олох хара сымара таас буолан олоро сылдьар. Төһөнөн кини эрдэ оҕо сааһыгар тахсыбыт дуу, эдэр сылдьан тахсыбыт дуу, онно отукатын кытары бу чувство оҥорон отукатын ытаан, соҥоон дуу, хаһытаан, ыһытаан дуу үлэлэһэн, бэйэтин кытары үлэлэһэн таһаарбатах буола отуката олох били ыйыстан кэбиспитэ. Куттанан, буруйданан, мин тугу эрэ куһаҕан оҥордум диэн кыбыстаан отукатын ыйыстан кэбиспитэ тугата таас буолан сылдьар. Сатаан тахсыбат уонна дьэ сатаан тахсыбата даҕаны киһи сатаан саҥарбата бу матаката барыта этигэр-сиинигэр бile хаалан хаалар. Мустан иһэр. Мустан иһэр, мустан иһэр. Дьэ биһиги эппит-симмит эмиэ бэйэтэ били туох этэргэ биэдэрэ курдук солуур курдук ыллахпытына дьэ онно дьэбин сиэбитин курдук. Дьэбиннэрэн иһэр тастан бу киирбит тыл өс алдьатан. Ордук ханнык травмалар элбэхтэрий? Аха, ордук холобура бу буруйданыы киэнэ. Наһаа бэйэни буруйданыы бар. Ордук холобура бу хэбискэ кэмҥэ иитиллибит ол онно оҕо сылдьыбыт дьоннор кинилэргэ буруйданыы киэнэ бар, эчэйиитэ бар. Тоҕо диэн бу холобура дьонум мөлтөх баайдык олорбуттара диэн, эбэтэр дьонум тиийиммэттэр, түгэммэттэр этэ диэн, бэйэни били күүстээх курдук сананан киһи кута буоллаҕына сааһа суох. Инньэ гынан көрдөххүнэ этинэн-сиининэн көрөҕө буолуо. Өйүнэн санаатынан буолуо олох кыайабын хотобун диэн онно холобура аҕата иһэр аһыыр буоллаҕына ийэтигэр илиитин көтөхпүт буоллаҕына ол онно бу ийэбин көмүскэспэтим диэн бу буруйданыытын онтукатын олоҕун устун бэйэтэ да өйдөөбөккө сүгэһэр оҥостон илдьэ сылдьар. Буруйданан хэп мин кыайбатым хоппотум диэн. Онно онтуката бу эчэйии буолан били нүксүгүр буолан хаалыан сөп, ити сиһэ ыалдьар буолуон сөп, ити барыта эккэ-сииҥҥэ онтон биллэн тахсар. Ол оннук курдук холобура уонна туоратыллыы эчэйиитэ атын киһиэхэ иитиллэ бэриллибит оҕолор эбэтэр ийэтэ бу аборт түһэттэриэм, оҕобун түһэттэриэм диэн оннооҕор санаа кыыма киирбит буолла ол санаа эмиэ дьайар. Сөп. Эбэтэр холобура үксүн ити дьыссаакка дьааһылаҕа биэрэн кэбиһии ити кэмнэргэ дии хонуктаахха биэрэн кэбиспиттэр эбээҕэ эһээҕэ иитиллибиттэр эбэтэр буоллаҕына ийэтэ аҕата дуу эрдэ баҕайы олохтон туораабыт буолуохтарын сөп ону таһынан чэ арааһынай буолуон сөп буоллаа дии олоххо хэп ол отукатын оҕо буолла бу миигин туораттылар диэн ылынар хаалларан кэбиһэр хэп миигин дьиэ кэргэнтэн туораттылар миигин ийэбиттэн туораттылар диэн хэп оннооҕор ийэтэ Ити миэхэ бу үлэлэһэрбэр наһаа баар хэп. Оннооҕор ийэтэ бу таска таххан киирбит буоллаҕына да, сүөһүтүн көрө даҕаны дуу, маҕаһыыҥҥа таххан киирбит да буоллаҕына, ол онно кытары туоратыллыбыт курдук санааһым баар. Киһи кута наһаа чараас. Эп онно ити чараас диэҥҥэ этиэхпин баҕарабын, санаа баттыа хайдаҕый диэн. Ити маарыын таас диэбитим дии, таас курдук олоро сылдьара. Холобура, үрүмэ үрдүгэр дии, үрүмэҕэ эн тааһы ууран көрөрү. уйбат буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги билигин кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнтэн хайатар салгыахпыт биһинин бирге буолаарыҥ. Студиябыт нөмерин билэҕит, онон суруйан кэлээриҥ. Күндү көрөөччүлэр биэрибит салҕанар. Биһи студиябыт ыалдьыта Күн Тыгыйык уйулҕаһыт, эйгэ, күн эйгэ киин төрүттээччитэ. Биһиги бу ис эчийдэр туһунан кэпсэ олоробут. Күн Тыгыйык дьабаалыста биһиэхэ ити нуччалыы этэллэр дии, хоруйаллар даҕаны, этэллэр даҕаны элбэхтик проработать травму диэччилэр. Ити тугуй? Улата хайдах? Итини өссө этиэминнэн этимаарын эппитим дьи буруйданыы киэнэ бар, туоратыллыы киэнэ бар, сэнэнии өссө бар, ону таһынан өссө аанньах тыллыбатах дьоннор бааллар. Хеп, холобура төрөппүт игин киэнэ тоҥ сыһыана дуу, хеп, итилэр эчэйиилэр өссө бааллар. Итини барытын биһиги хайдах бу үлэлэһэн таһарабытый диэн дии хеп. Бастатан туран киһи ол ыарыылаах буолбут түгэҥҥэ төттөрү санаатынан эргиллэн тиийэн. Холобура киһи санаатынан хайдах эргиллэн тиийэрий диэн хеп, хараххытын симэн олоруоххутун сөп. Хараххытын симэн олорон санаанан этинэн-сиининэн буолбакка эһиги ол ыарыылаах түгэни уже ааспыккыт. Номнуо ааспыккыт. Ол иһин билигин санаанан тиийиэххэ наада. Онно сөп. Онно онно тиийэн ол түгэҥҥэ бэйэҕэ көмөлөһүү, ол онно биһиги дьэ уйулҕаһыттар ыйан-кэрдэн хайаан биэрэбит сөп. Салайан биэрэбит. Уонна дьэ ол ыарыылаах түгэни булан ыламмыт онтон бу чувствоны ону босхолуубут. Ону санаа батталыга диэн тугу диэн киһиэхэ инстинкт диэн бар. Ол инстинкт киһи кутун олох били лиф хам тутан кэбиһэрин курдук онно хам тутан кэбиһэр киһи чараас эйгэтин. Ол ону босхолуубут. Ол босхолонноҕун олох онно тута киһи диэн олох өрө тыынар. Аха, ол чувствота дьатаххан сонно тута олох сирэйдиин тэтэрэн, били нүксүйэн олорбута сиһэ көнөн, этэ, аха, олох эт-сиин сонно тута хайыр. Уларыйар. Босхолонор олох. Аха. Ол иһин кырдьык даҕаны бу санаа наһаа яһынна. Ол онтон киһи босхолонноҕуна эдэригэр түспүтүнэн барар. Онно эт-сиин бэйэтэ чөлүгэр түһэн барар. Араас эти хайысхалаах үлэни ыытар эбиккин дии, холоротон ньымалар бааллар бөҕө буллаа дии. Ньыма элбэх. Онно холобура көрөөччүлэрбит ыйытылар тохтуоххайыҥ, аха, миэхэ инник этэллэр. Киһи бэйэтин ылыммат буоллаҕына туох көмөлөһүөҕэй диэн көрөөччүбүт. Киһи бэйэтин ылыммат буоллаттан бу маннык кэлэн үлэлэһиэххэ наада сөп. Кини тоҕо бэйэтин ылымматый диэн ити маарын эппитин курдук төрөппүт ылымматах буолан. Төрөппүт туораппыт ол эчэйиитэ баар буолан сөп. Эбэтэр буоллаҕына аанньах тыбатах, болҕомто уурбатах буоллаҕына. Дьэ Инньэ ньымалар бааллар буллаа дии Итиннэ билигин хаамай үчүгэй диэн биһиги наһаа үчүгэй кэмҥэ олоробут сөп. Олох аптаах кэмҥэ диэххэ дии. Бу манна билигин ньымаларынан киһи бэйэтин ылынар буолар сөп. Бу өрөбүлгэ мин субуотаҕа Ярославскай балаҕаныгар оруобуна ол оннук ньыманы көрдөрөр көрсүһүү тэрийэн эрэбин сөп. Ол көрсүһүүгэ кэлэн бу ньыманы билэн бэйэтигэр туттан бэйэни хайдах ылынары оруобуна иннэ турукка киирииттэн саҕалыахпыт бэйэни ылыныы диэнтэн. Ол онтон саҕаланыаҕа. Ол иһин кэлэн инник ньымалары үөрэтин, билин, көрүн киһи кырдьык даҕаны бу бэйэтин ылыннаҕына бүүс бүтүннүү олоҕун барытын тупсарыан Уларыйар буллаа дии. Ити ханнык чыһылаҕа сөбүйдэ хатылаан этиэххэй? Бу алтынньы 12 күнүгэр сарсыарда 9 чаастан Ярославскай музейын балаҕаныгар. Онно телефонум көстөр буоллаҕына ити телефоҥҥа таххаҥҥыт суруйтарыаххытын сөп. Араас ньымалар бааллар бөҕө буллаа дии. Аха, онно манна этиэхпин баҕарабын, холобура улуустан олорон көрөр дьоҥҥо манна онлайн эмиэ кыттыахха сөп. Видео нөҥүө барыта уһуллар, онно ол видеоны бэйэҕит эбэтэр быһа эфиринэн көрөҥҥүт даҕаны, эбэтэр букатынныы биэрэбин, ону көрөҥҥүт, бэйэҕит үлэлэһэҥҥит, бэйэҕитин кытары маны үлэлэһэн уйулҕаны чэпчэтиэххэ сөп, санаа батталгыттан тахсыахха сөп. Туһаныахха сөп буоллаҕа дии. Сөп. Бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ бу ыйытыыларбытыгар эппиэттээбиккэр, кырдьык чахчы олус киһи бэйэтин бэйэтэ өйдүү илигинэ атын дьоҥҥо били көмөҕө кэлэр кыаҕа суох диэн этэллэрэ чахчы. Онон биһиэхэ бүгүн дьэ сэгэтэн, бу быыһын сэгэтэн кэпсээбиккэр, быһаарбыккар уйулҕаһыт быһыытынан махтанабыт. Онон бу өссө даҕаны дьоҥҥо көмөлөһөр бу дьон-сэргэ үөрэ-көтө сылдьарын көрөргө наһаа үчүгэй. Оннук, аха, ол иһин бу үҥкүү, ырыа, чуораан тыаһа, айылҕаны кытары бииргэ буолуу, бу уу, уот барыта биһиги чараас эйгэбитин ыраастыырга көмөлөһөр сөп. Онтон буллаҕына ити холобура кыраҕа. Онтон олох дьапталҕа буолан хаалбыты уйулҕаһыты кытары, айылҕалааҕы кытары бу саха эмчиттэрин кытары дуу эбэтэр бу үөрэхтээх дьону кытары дуу кэлэҥҥит ол оннук таһарыахха сөп. Олох кыаллыбат буоллаҕына. Сөп. Аха. Күн түгейикче махтанабыт бүгүн кэлин сэһэргээбиккэр. Уон көрөштөбүт истибиттэрэ буолуо диэн эрэниэххэ. Аха. Өссө бу дьоҥҥо көмөлөһөр үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабыт. Көрсөххө диэри. Махтал ыҥырбыккытыгар. Нам часто кажется, что главное в жизни – работа, достаток, успех и признание. Мы пропускаем первые достижения своих детей, запуская важные проекты. Мы пропадаем на совещаниях вместо школьных утренников и меняем семейные ужины на деловые встречи. Мы стремимся быть первыми, лучшими, успешными, вместо того, чтобы просто быть счастливыми. А счастье могут подарить только близкие люди. Проводите время с семьей. Берибит салҕанар. Куһаҕан дьалыкаллары бу уйулҕа кэһэлиитин кытары ситимнээх дуо? Биһиэхэ ыалдьыттыыр Матрена Валерьевна Шестакова, өрөспүүбүлүкэтээҕи наркология диспансерын клиническэй психолога. Үтүө күнүнэн, Матрена Үтүө күнүнэн. Дьэ, баһаалыста биһиэхэ бу лоп бааччы бу көрөөччүбүт эмиэ ыйыппыт сөп. Бу куһаҕан дьалыкаллары ситимнээх дуо? Уйулҕа кэһэллиитин кытары. Так, куһаҕан дьаллыккалары бастатан туран киһи үс сфератын кэһэрсэ, кэһиллии тахсар. Бастатан туран био, психо уонна социо диэн сөп. Ол аата билэрбит курдук бастатан туран киһи организма бастаан кэһиллэр. Онтон психо уже өйө-санаата ис туруга сөп. И социо диэн буоллаҕына кини дьону кытта алтыһыыта кэһиллэр. Онтон ылан көрдөххө буллаҕына маннык буолар. Если бу аргылаабыт, наркоманнаабыт киһи бастатан туран доруобуйата алдьанар, доруобуйата кэһиллэр сөп. Ол доруобуйатын кини эмтэнэн, интоксикацияланан, түргэн соҕустук үтүөрдэр сөп. Онтон психо бу аата кини уйулҕата кэһиллиитэ төһөннөн элбэхтик кини арыгылыыр эбэтэр наркоманныыр даҕаны куһаҕан дьаллыкка бириэмэтэ элбээтэҕинэ бу психологическай өттө кэһиллиитэ күүһүрэн иһэр. Ону таһынан кэһиллиитэ социобут буоллаҕына бу дьону кытта алтыһыыта, кэпсэтэрэ, үлэтигэр-хамнаһыгар, дьиэтигэр-уотугар кэһиллиитэ өссө күүһүрэн иһэр сөп. Онтон ол эмтэнэн баран бу хас биирдии если маннык ылан көрдөххө хас биирдии куһаҕан дьылыкка ылларбыт киһи куһаҕан состояниеттан тахсарыгар син биир холобура бу аны бу олох иһиэм суоҕа олох наркоманныам суоҕа диэн бэйэтин өйүгэр син биир киллэрэр сөп но ол гынан баран хас эрэ бириэмэ ааспытын кэннэ бу куһаҕан дьылыгар син биир төннө турар Ол туохха сытарый диэн биричиинэтэ. Биричиинэтэ бу манна буоллаҕына кини бэйэтин организмын чэ көннөрдө, үчүгэй буолла, но психология өттө уонна социо өттүбүт буоллаҕына кэһиллиитэ үчүгэй буолбакка сылдьар. Көмөккө хаалар. Көмөккө хаалар сөп. Ол иһин буоллаҕына хас эрэ бириэмэ буолан баран эмиэ урукку же дьаллыгар эмиэ төннөн хаалыан сөп. Аха. Сөп. Онтон холоро билигин үөрэтээччилэр ити хоруйаллар дии. Киһи билигин үксүн бэйэтин да туһунан үчүгэйдик билбэт диэн хоруйаллар дии. Хата кэлин олус элбэхтик хоруйар буоллулар. Ону киһи бэйэтэ маннык ааҕан өйдөөн, ота ханнык эмит кыра кыһалҕа баар буолла өйдүүр буоллаа диэбит. Онтон бу ханнык түгэҥҥэ чопчу бу наркологияҕа специалистка тиийэр наада диэн өйдүөхтээҕий? Өскөтүн буоллаҕына, тун киһи төрүөҕүттэн даже били ийэтин иһигэр сылдьан оҕо уже били туох травма курдук ылыан сөп сөп. Ийэ киһи холобура постоянно стресска сылдьар буоллаҕына, Инне булааны специально били гормоннар үөскүүллэр, дьайаллар. Аха, оччоҕуна булааны оҕо бүтэрэн баран булааны тревожноһа үрдүк буолуон сөп, эбэтэр агрессивнай игин соҕус буолуон сөп. Ичи ханнык эрэ туохтара характердарын способностара чэ характерыгар игин ол онтуга эмиэ көстөр буолуон сөп сөп. Ичи биир түгэн буолар сөп. Эмиэ үөрэтиллэн көрүллүбүт, наукаҕа сигэнэр да? Наукаҕа игин барытыгар ичи дакаастаммыт туох сөп. Онтон буоллаҕына оҕо киһи оҕо уйулҕата вообще пропитка курдук чи. Ааха туох баары барытын ылына сылдьар, но барытын кини өйүгэр били сознаниетыгар киллэрбэт. Ол аата өйүгэр, төйүгэр бу маннык анализтыыр игин кини дьоҕура суох. хаалар да? Кэтэх подсознаниетыгар хаалан хаалар сөп. Ол подсознаниетыгар холоро психотравмирующая ситуациялар игин эти туохтар хаалан хаалан бараннар кини улахан били улааппыт олоҕор мэһэйдиэн сөп. Сөп. Ол онтугата ханнык эрэ моментга көстөн кэлиэн сөп. Ну хайа көмөлөһөр буоллаххыт дии. Аха. Инне буоллаҕына холобура холобура буоллаҕына маннык диэн буолар сөп. Чэ дьахтар киһи проблема оҥостор холобура чэ кэргэттэригэр табыллыбат. Кэргэн тахсар, иккитэ эгин кэргэн тахсар, только кэргэттэрэ иһээччи буолан хаалаллар сөп. Ол аата кини буоллаҕына хаһан даҕаны арыгы испэт, хаһан даҕаны куһаҕан дьаллыкка ылларбатах киһи, но кэргэттэрэ оннук киниэхэ түбэһэн түбэһэ сылдьаллар сөп. Онно буоллаҕына проблема тоҕо манныгый диэн сөп. Иннэ буоллаҕына эмиэ холоро уйулҕа үөрэхтээхтэргэ сылдьан кини ол онтукатын туохтан маннык буоларый диэн причинэтин быһаартарыан сөп. Быһаарыан сөп, быһааттарыан сөп. Холоро үлэлэһэн, психологы кытта үлэлэһэн. Инник курдук ичи моменнарга именно психолог надо. Если олохторугар мэһэй, проблема оҥостор, ханнык эрэ быһыылаах сайдарыгар мэһэйдиир ханнык эрэ быһыылар баар буоллахтарына, обязательно туох психолог көмөтүгэр туһаныахтарын наада көмөтүн. Клиническэй психологтар Клиническэй даҕаны, клиническэй да суох психологтар эмиэ көмө Хайатыгар баҕар. Хайат атын хайата ордук чугас курдук ханаабытынан буолан сөп. Ол эрээри биллэн турар медицина психологтарыгар тиийэр эмиэ били дьаллыкка ылларбыт киһиэхэ дьаллыкка дьаллыкка ылларбыт дьоннорго аха уже психологическай клиническай өттүн көрөр буолар. Көрөр буолар. Сөп. Маннык холобура эһиэхэ ити диспансерга кэллэхтэринэ төһө өр үлэлэһэҕитий бу дьаллыктартан босхолонууга? Дьаллыкка босхолонууга бастатан туран сорох олох дьаллыкка күүскэ ылларбыт киһи мээнэ бэйэтэ ылар даҕаны бу наркологтарга, психологка наадыйабын диэн кэлэрэ олус ыарахан буолар сөп. Ол иһин буолаана кэлэллэригэр үксүн диэххэ сөп. Үксүн буоллаҕына эбэтэр кэргэттэрэ, эбэтэр аймахтара, чугас дьонноро, ийэлэрэ-аҕалара оннук аҕалаллар сөп. Эбэтэр буолаана вынужденно үлэтиттэн үчүгэй били туохтаах начальниктаах үлэһиттэр, үлэһиттэрин аҕаланнар инник көрдөрөллөр. Бастатан туран буоллаҕына, дьаллыкка ыларбыт киһи син биир психологията уларыйар сөп ис туруга. Ол иһин буоллаҕына кини бастатан туран билиммэт сөп. Бэйэтин буоллаҕына көмүскэнэр механизмнара дьөрүллэһэн барар сөп. Бары иһэллэр, мин испэппин. Мин кыратык иһэбин. Тоҕо ол соседтарым миигиннээҕэр ордук арыгылыыллар, кинилэри буойбаттар, миигин эрэ тута сатыыллар. Сөп. Эбэтэр Оччоҕуна оннук түгэннэргэ эһиэхэ кэлэллэр наада. Өйдүөхтэрин сөп да? Инне буланым именно мотивациялыыр наада сөп. Мотивационный үлэҕэ элбэх методтар бааллар, приемнар бааллар. Ону үчүгэйдик беседалаан, кэпсэтэн, син биир бу киһи бэйэтэ миэхэ бу маннык проблема баар эбит, кырдьык даҕаны мин манныкка ылларбыт эбиппин, миэхэ олохпор мэһэйдиир эбит диэн. Ол оннук сознание өйдөөн киириэн наада. Сөп. Матрена Валерьевна бүгүн кэлэн биһиэхэ сэһэргээбиккэр уонна тобул кырдьык чахчы психологтар, медицина психологтара, көннөрү да психологтар биһиэхэ туһалаах дьоннор. Онон үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал. Махтал. Цифры здоровья – это нормальный уровень артериального давления, приемлемый уровень глюкозы и холестерина в крови, оптимальный индекс массы тела, нормальная окружность талии у мужчин и женщин соответственно. Умеренная ежедневная физическая активность. Много ходить и по возможности бегать. Употреблять побольше зелени, овощей, ягод и фруктов каждый день. Не употреблять алкоголь, не курить и дышать полной грудью. Держите эти цифры под контролем, и вы обязательно будете здоровы. Биэривит салҕанар. Биһиэхэ ыалдьыттыыр Байаана Бүөтүр кыыһа Дагдай, Саха Республикатыгар ыччат политикатын общественнай хамсааһыннар туйгуна, Чурапчы улууһун култууратын сайдыытыгар кылаатын иһин бэлиэ хаһаайына. Кини бу ис күүрүүлэри уонна ис тууйуллууну өһүлэр ньымалардаах. Биһиэхэ дьэ бүгүн Байаана Бүөтүр кыһа Дагдай ыалдьыттыыр. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дьэ, бу декада ыытылла турар, билэрбит курдук. Ис күүрүүлэр диэн туохтарый? Бу ханна баалларый? Балартан хайдах босхолонор ньымалар баалларый? Ото билиҥҥи үйэҕэ биһиги хамсанарбыт, общениебыт аҕыйах буолан дьон бэйэ бэйэтигэр бүгүн тууйуллан хаалар кэмэ баар. Ол иһин буоллаҕына дьэ биһиги мин бэйэм холобур бу студиялаахпын, ырыы студията. Ол эбэтэр мин дорҕоон күүһүнэн уонна хөпкө тыыныы, хөпкө хамсаныы, бэйэни илбийии күүһүнэн киһи бэйэтин ис ньэҥирин таһаарыыны ону хайыбын үөрэтэбин дьоҥҥо. Аха. Дорҕоон күүһэ хайаан да наада. Дорҕоон күүһэ да? Аха, дорҕоон күүһэ, потому что билигин киһи үксэ телефоҥҥа оҕолор эмиэ дии. Ол иһин звуковой дефектаах оҕолор наһаа элбэхтэр, холобур букваларын сатаан хаҥарбат иҥин оҕолор элбэхтэ кэпсэппэттэр, общение тиийбэт. Ону холобур бу ырыаҕа сырыттаххына эн элбэх киһини кытта алтыһаҕын, уонна дорҕоон дорҕоону сөпкө тыынаҥҥын, бэйэн күүрүүлэргин устаҥҥын, эккин-хааҥҥын эрчийэҥҥин бу дорҕоон күүһүнэн арыллаҕын диэн. Босхолонуохха сөп. Аха, босхолоноҕун. Баһалыста биһиэхэ кыргыттар, аха, көмөлөһөөччү кыргыттар бааллар. Кинилэр биһиэхэ көрдөрүөхтэрэ ньымалары. Бу ньымалары киһи барыта туттуон сөп, Киһи барыта илиитигэр олорон эрэммит. Да. Аха, бастатан туран буоллаҕына биһи сөпкө тыыныы диэн ол ата искинэн тыыныахтааххын. Эскинэн салгыны искэр эҕэрийэн баран илбийи биир көрүҥэ тарбахтарбыт бииргэ сылдьаллар уонна бу лимфаларбытын үлэлэтэн маннык тоҥсунабыт. Аха. Аха. Онтон илиибитин уларыта сылдьан икки өттүн охсобут. Манна буола сүрэхтээх дьоҥҥо наһаа күүскэ охсуналлара көҥүллэммэт. Онтон сүрэҕэ эҥин үчүгэй киһи маннык охсунан ис туругун тупсарар, куоластахха бу дыхательнай орган үлэтигэр көмөлөөх. Уонна холобур биһи тыҥабыт полностью кыайан тыыммат буолла дии. Ол ону дьэ биһи бу хөпкө тыынаммыт тыҥабыт бүтүннүү үлэлээн диафрагманан тыыныы диэн ырыаһыт киэнэ оннук диэн. Ол эбэтэр эн диафрагман хамсыыр була внутренний органнарын үчүгэйдик үлэлииллэр, 100%. Онтон стресстаах уонна туохтан эрэ улаханнык куттаммыт киһи диафрагмата кытаатан хаалан эн телаҕын икки чааска арааран кэбиһэр. Оччоҕуна тыҥан аҥарыгар эрэ халгын киирэр, бу киһи түргэнник тымныйыыны ылыан сөп. Онтон бу диафрагманан тыынар буоллаххына тыҥан полностью вдох ыллаххына иһин үллэр дии. Оччо тыҥан халгынынан туолар. Ол иһин именно маны мин үлэбэр бу туһанабын. Уонна наһаа элбэх дьон туһаналлар. Сүрдээҕин дьон кэлэ турар, тохтоло суох. Оннуттан ырыа диэн вибрацияҕын үрдэтэр ба. Вибрацията үрдүк киһи энергията күүстээх. Бу лимфодренаж холобур билигин киһи лишний уутун таһаарар. Хэп уонна күүрүүлэргин устар. Бу кэнниттэн киһи холобур олохсуйан хаалбыт, били буомуран хаалбыт энергиян бүтүннүү тахсан хаалар бу тряскаҕа уонна дорҕоон таххыытыгар манна аһаҕас дорҕооннорунан оҥоробут. Оччоҕуна буоллаҕына организмын саҥа энергиянан эмиэ восстанавливайсы гынар. Ол иһин онно утуйуохтарын баҕараллар. Уонна давлениелаах дьоҥҥо олус үчүгэй. Хөпкө тыынан сосудтарын иҥин үлэтэ тупсар, үрэх үлэтэ Кэҥиир тупсар. буоллаай. Аха, кэҥиир. Аха, ол иһин инсультаабыт дьоҥҥо олус үчүгэй. Уонна оттон ис орган бу холобур диафрагман күүрэһдьэр буола ноор, куртах, оһоҕос, бүөр ити барыта ыалдьар. Күрэх эмиэ, потому что иһирдьэ ыгыллыы үөскээн хаалар. Кини буоллаҕына дьиҥэ хас биирдии орган бэйэтин функциятын үчүгэйдик толоруктаах буолар. Оччоҕуна биһи чөл буолабыт. Вот ону именно бу биһи тыыныы уонна бу дорҕоон күүһүнэн уонна ырыа күүһүнэн ону дьоҥҥо тириэрдэммит дьон туһанарыгар кыһаллабыт. Эн холобур сыыһа тыынаҥҥын ыллыыр буоллаххына бу туһата суох. Аха төбөн ыалдьыан сөп, мэйин эргиэн сөп, өссө ылыаҥын давлениен таххыан сөп. Онто бу күүрүүтүн барытын ыытан баран распевкаҕа киирдэҕинэ, бу киһи дорҕооно олох атыннык чыҥха атыннык таххар буолар уонна ырыа ис хоһоонун үчүгэйдик бар дьоҥҥо тириэрдэр буолар. Тириэрдэр буолар. Вот. Наһаа үчүгэй, манна киһи көрө олорон бу салгын кытта олорбут курдук буолла. Оннук, аха. Бу хас биирдии упражнение барыта биһиги именно. били күүрүүлэрбитин, былчыҥнарбыт кылгаан хаалбыттарын киһи сааһырдаҕына быччыҥнарын түүрэ тардан кыччыыллар буолар. Ол ону барытын дьэ растяжкалаан бу мин бу холобур отуттан тахха сылы быһа үлэлээбит киһи бэйэм кэтээн көрүүбүнэн бу дьоҥҥо туһалаах диэн дьон сүрэҕэр эҥин охсуута суох. Любой киһи оҥоруон сөп. Даже олорор киһи ороҥҥо сытан да эрэ оҥоруохтарын сөп. Ол иһин любой киһиэхэ доступнай. Олус үчүгэй дии. Күндү көрөөччүлэрбит өйдөөн көрбүттэрэ буолуо, өйдөргө хатаабыттара буолуо диэн эрэниэххэ. Уопсайынан бу уйулҕа туругар ити тирэхтээх буоларыгар олус элбэх ньымалар бааллар диэн кэпсэттибит дии. Өссө холобура бу сөбүлүүр дьарык эмиэ көмөлөһөр диэн суруйаллар. Эн холоро тус бэйэҥ бу ырыаны ырыаҕа уһуйарыҥ таһынан өссө туора сөбүлүүр дьарыктааҕым буолуо дии. Миэнэ сөбүлүүр дьарыгым диэн олох үйэм тухары мин бу үлэм курдук буолбатах. Мин сөбүлүүр дьарыгым бу сылдьар. Ол ата эн үлэҥ, ол ата эн сөбүлүүр дьарыгын. Мин хоббим. Үлэ, мин үлэлии кэлэр курдук батахпын. Дии. Аһаа, мин для души энньэни кэлэбин. Дьону кытта үлэлээммин, дьоҥҥо көмөлөһөммүн, дьон махталын ыламмын, онтон бу бэйэм эмиэ өссө айыахпын, тутуохпун баҕарам. Ол иһин үлэҕэр бардын дуо диэтэхтэринэ, ох, мин бэйэм сөбүлүүр дьарыкпар бардым диибин. Наһаа үчүгэй дьугу харыскалары көрөбүт. Дьон кэлэн чахчы олох астынан, дуоһуйан, сырдаан бараллара буолуо дии. Олох саастара, аһаа саастара хайдаҕый? Саастара биһиэхэ 5 сааһыттан 90 сааһыгар диэри аастаахтар кэлэллэр. Ограничение диэн суох уонна хаһан баҕарбыттарынан биһи холобур кинилэри дьарыктыыбыт, кинилэргэ сөптөөх бириэмэннэн өрөбүлгэ өрүүбүт, онтон атын күҥҥэ постоянно ыҥыра дьарыктыы олоробун. Киһи ис туругар наһаа улахан көмөлөөх. Наһаа үчүгэйдик утуйар буолаллар, наһаа ыгылыйбыттара ааһар били хайдах эрэ маннык баттата сылдьар дьон киирэн баран үөрбүтүнэн таҕыстахтарына биһиэхэ ол махталы буолуо Алла дии. Онтон сөпкө тыыныы диэн ньымаларын эмиэ туспа таарыйан кэпсэттэхпитинэ, сөпкө хайдах бу хасыарда киһи уһуктан баран холобура хайдах тыыныхтааҕый? Ибили искинэн тыыныхтааххын индинеми хоруйаллар дии. Итиһэр оннааҕый? Онтон се этэн аһарбытым курдук, эн диафрагмаҕынан тыынар буха орган барыта үлэлиир диэн. Ону быһы киһи уһуктаат да сразу биһи телефоммутун хабан ылабытчы. Ол оннугар мин сүбэлиэм этэ дьоҥҥо аан бастаан тыынан халгыны толору эҕидиэххэ наада. Таны тиэрэ сыттаххына, наһаа үчүгдүк иһин бэйэтэ үллэр. Били күүрбэккэ сытар буоллаа. Сытар киһи кэнэ этэ-иһинэ барыта налыйан сытар. Ол иһин искинэн тыыны сразу табыллар. Аһаа, ону муннугунан эҕириэхтээххин бу. Сытан эрэ. Онно аргыйды көрөн таһаараҕын. Оччоҕуна бу киһи памятыгар эмиэ туһалаах, хараххар эмиэ туһалаах. Ити билигин дьон хараҕа наһаа мөлтүүр, наар үксүн компьютерга олорор им буолан, харах давлениеланар, кулгаах истэрэ мөлтүүр, наушник кэтэ сылдьаллар. Итиннэ барытыгар олус туһалаах. Бу төбөн сосудтарын наһаа үчүгдүк кэҥэтэр, холобур, постоянно тыын сөптөөхтүк тыына сылдьар киһи дьиҥэ инсульт, инфаркт не грозит диэн этэллэр. Ол иһин була биһиги холобур күн аайы аһаан баран иһиппитин уйабыт, дьиэбитин хомуйабыт, таҥаспыт киттийдэ уларыттабыт. Онтон тоҕо бэйэбитин ыраастаммаппытый? Өпкө тыынан биһи ис органмытын чөлүгэр түһэрэ сылдьахтаахпыт. Тоҕо эрэ ону санаабаппыт, дьэ ыксы-ыксы үлэбитигэр үүрүйэбит, ол ыгылыйа сылдьаҥҥын күүрэн хаалаҕын бүтүннүү. Ол иһин тыыныы уһун эн тыынарын тухары тыыннааххын, тыыммат буоллун борто дойдуга оһуоххун. Уһун үйэлээхтэр бары тыыныынан дьарыктаналлар уонна эт-хаан эрчийиитинэн. Ол иһин биһи бэйэбитин көрүнүөхпүтүн наада. Ну-ка. Билиҥҥи үйэҕэ тем более. Чэгиэн турук билэтэллэр дии, бэйэҥ өйгөр-санааҕар, чөл олох бэйэҥ илиигэр диэн мээнэҕэ тэлдьиэтэ буола дии. Оннук аха. Ол да киһи бэйэтиттэн саҕалыктаах. Бэйэтиттэн саҕалыктаах баара суоҕа 5 мүнүүтэ мин испинэн тыыннахпына күнү быһа сылдьар энергияланабын. Ньэгир бу бэйэн ис хас биирдии киһи бэйэтэ күүстээх энергиялаах буолар. Чахчы били кыра оҕолор өйдөөн көрдөххө кинилэр истэринэн тыыналлар дии. Онтон били улаатан истэхпит аайы тоҕо эрэ умнаммыт түөспүтүнэн тыынар Хамсаммат иһин буолан киирэн барабыт, күүрүүбүт элбээн иһэр. Ол иһин диафрагмабыт үлэлиирэ тохтоон хаалар. Онтон сылтаан араас ыарыыны барытын бэйэбит мунньунабыт ити. Бэйэбитигэр үлэлэммэт. Ону ыытыахха сөп буллаҕа дьэ. Ыытан буллаҕа дии. Ньымалар бааллар эбит. Ньымалар элбэхтэр. Сөп. Ханна дьарыктаныахпытын сөбүй диэн көрөөччүлэрбит ыйыталлар. Аха. Биһиги проспект Ленина 50 дробь 1 диэн ити уруккуда Коптех общагата. Ол онно бастакы этээскэ левая крыло онно барбыт. Сөп. Онто холобура киһи бу бу биэриигэ да кыттааччылар холобура маннык били биэрии иннинэ да долгуйуу да баар буолар, аха, ыгылыйыы да баар буолар. Онуоха холобура ханнык ньымаларынан киһи бэйэтэ бэйэтигэр көмөлөһүөн сөбүй? Холобура били самопомощь диэн эбэһээт хайаан да баар буолуохтаах дии. Аха, тиниэхэ. Отон мин нар тыыны. Холобур, наһаа ыгылыйдахпына, итинник үс төгүллээн үөһэ тыынным, хайдах эрэ холкутаан хаалабын. Даже маннык реакция баар буол, араһына дьон кэлэллэр була эйиэхэ хөбө суох тугу тылы бырахтахтарына искэр маннык реакция хаҥырдыан баҕарар, ону тыынан биэрдэхпинэ ааһан хаалан аа дьэ кини ситуациятыгар киирэн хаалаҕын. Чэ барахсан кини ылыйа сылдьар эбит, ол иһин кини инник хаҥырар эбит диэн чэ баатык өйдөтөргө киирэҕин. Ото холобур илиигин игин туохха эрэ өлөрдөххүнэ хуу диэтэххин арыы ыарытааһар курдук. Холобур дьахтар схваткатыгар талыыта киирдэҕинэ эмиэ тыынабыт тиийэлби. Ол иһин тыыныҥ оҕолор тыыныҥ сөпкө тыыныҥ баалыс. Оччо оннук олорбут. Мин маннык начым холобура Диэн эмиэ Ити миш, ити дыханиялар миэхэ бааллар, туох кээн сыыһа тыыналар. Хайдаҕай, сөбө хайдаҕай? Сөбө диэн бу. Гынан баран вдохха бу. Ыллым ди иһим улаатта, онно бу хачайдыыр насос курдук. Хачайдыыр курдук эбит дии. Оччоҕуна бу внутренний органнаргар массаж. Оннук эбит. Мин бу мана үөһэнэн тынаһдьам баһылаах. Аха, үөһэнэн тынаһдьам. Сөп. Бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ бу олус туһалаах буолуохтаах көрөөччүлэрбитигэр мин холоро бүгүн истибэтэхпин иһиттим, көрбөтөхпүн көрдүм диэххэ. Аха, онон дьэ үгүс элбэх бу көрөөччүлэрбит, Сахабыт сирин олохтоохторо бэйэлэригэр эмиэ туһалааҕы ылыннар диэн эрэниэххэ. Оннук. Бу барыгытыгар туһалаах киһи киһиэхэ барытыгар. Элбэх киһи өссө даҕаны бу бэйэтигэр бэйэтэ көмөлөһөн, аһаа санаатын көтөҕөн, холкутук тыынан, Көхсүтүн кэҥэтэн, сырдыы, сырдыгынан хадьаайа дьэхин. Барыта өһүллүөн сөп эбитти. Өһүллэр. Барыта бэйэбит. көмөлөһөллөр, бу биһиэхэ эмиэ ырыа, тойук көмөлөһөр, туһалаах дьарык көмөлөһөр. Ноор сэрии буола турдаҕына дьон сүргэтин көтөҕөөрү концерт көрдөрөллөр дьэ. Да. Аха. Именно бу ырыа күүһэ вибрациятан аһалахан. Бааллаайы. Аха. Бүгүн дьэ кэлэн биһиэхэ сырдаппыккар аха олус үчүгэй иэйиилэри бэлэхтээбиккэр махтанабыт. Уонна да үлэҕэ баҕарабыт. Аха, махталлаах дьоннор элбии турдуннар. Көрсөххө диэри. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бүгүҥҥү биһиги биэриибит ыалдьыттара, дьоруойдара чөл турук өйбүтүгэр санаабытыгар, чэгиэн турук бэйэбит илиибитигэр диэни биһиэхэ бэйэлэрин холобурдарыгар кэпсээтилэр. Манан биһи биэриибит түмүктэнэр, кэлэр биэриигэ көрсүөххэ диэри, тэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.